Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, buah bang mandum. Uroe nyoe lôn sempat lôn hadiri saboh acara KLB ataupun Kongres Luar Biasa Partai Nanggroe Aceh atau PNA. Ya, pasca kisruh pemecatan ketua harian oleh Ketua Umum Irwandi Yusuf, Partai Nasional Aceh ka geulaksanakan KLB teupat jih di Geudong Amphon Chik Peusangan. Nyoe na padum-padum boh foto dan juga video nyang sempat lôn cok bunoe, dan mungkin jeuet neukalon na padum-padum droe tokoh nyang hadir bak acara KLB nyan. Nyan mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.